nath kɛ thok ni te nath kɛ nhiam bɛ ɣän ni Merry Christmas. Kä yɛn diaal, yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ my greeting kɛn kɔn ɛ my family ɛn walɛ. Ku nɛy birthday Yecu celebrate. Kɛnɛ birthday Both Bol amɛ kɛnɛ birthday Gua̱ndɔɔŋ. Both Bol Gua̱ndɔɔŋ ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ mɛn dɔ̱diɛn ɛn cia bä pär wee yɛn gaat ciɛŋ waw ɛn walɛ kä United States of America. Tëë kɛ ma thiec mi go̱o̱rɛ wä bä la̱th nhiamdun. Te yɛn kɛ gatdun ni Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak. Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak tëë kɛ preparation kɛ ɣöö tëë kɛ gaat kɛ te dee ben kä United States of America. Tëë kä process dee kɛ jɛn period of long time a tëë kä United States ni mëë bëëkɛ. Nyam kɛl kä kɛn nyiëëkä tɔ̱tɔ̱ ben nyɛ jɛ jic mëëdan. Kɛ ɣöö diɛw ɛ jɛn tääp pɛny kä nyi̱ti ram kɛl dɔ̱ŋ ɛ 17, ram kɛl dɔ̱ŋ ɛ 16. Kiɛ ram kɛl ɛ 20, ram kɛl ɛ 16. Guɛc in guɛc ɛ jɛn tääp pɛny. Well, ma thiec jɛ yɛn ciɛ waw diaal tɔ̱tɔ̱ kä United States under the leadership of wut mi la cɔal kɛ Kɔn Kuɛth Mar. Dämuɔɔr ni Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Gɔak. Gatdun yɛn ciɛ waw ni Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak. Nyiëëkä bikɛ cop ɛn walɛ kä United States of America kɛ thaa 7 i̱ yɔɔk kɛ thiaŋ. Nyiëë Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak bikɛ cop i̱ yɔɔk kɛ thiaŋ. A bi ben on time a pany kɛ thaa 7. Ci Makal a kulɛ lar ɛnɛ. Bä tɛth lɔaacdä ka̱m yɛ yɛn nɛy diaal tin cäŋ a luäk kɛ pal kɛ ɣöö bi nyiëëkä ben. Kɛ ɣöö nyiëëkä te ti nyam kɛl ba̱ny jɛ piny ɛ mi duŋ ti̱i̱n mi la döth. Kuany amɛn dɔ̱diɛn kuany ɛ la ba̱ny ji̱ man. Ɛ täämɛn ka beni bikɛ cop ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 25. Kä pay wärä wä tɔ kɔn thi̱n ɛ. Mi luni ɣöö yɔɔk kä Imiti kɛɛl yɛn a cɔl Impili International Airport kä Omaha, Nebraska. Kɛ thaa 7 ji̱n mi ci rɔɔdu luäŋ. A Makal bi kɔ jɔɔny kä Impili Airport i̱ yɔɔk. Bi kɔ jɔɔny kä Impili Airport i̱ yɔɔk cäŋ ni mɛ kɔc ɣɔw. Cɛ nyɔk kɛ la̱r ɛn ɛ bä ɛn Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak mi ken rɔɔdu luäŋ kɛ wä kä Impili Airport i̱ yɔɔk. Biɛ yiëë ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ bi kɔ jɔɔny kä reception kä mi la cɔal kɛ Comfort Inn. Comfort Inn Hotel according to Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak. Bɛ luni wä kuɛ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdi kä gua̱n gatdä. Kä bɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdi kä yɛ yɛn gaat ciɛŋ waw. Kä bɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdi i̱ ci community ciɛŋ waw ci nɛy da̱ŋ rɛw rɔɔdiɛn nyɔk kɛ mathin. Diɛw jɛ ɣän ci bɛ rɔɔn bol ram ci Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak luth ni wänä. Diɛw jɛ ba luth dee tok yɔɔ kɛ thiaŋ kɛ thaa 7 wä bɛ ben nɔ mɛ wa lor ni nyi̱t da̱rɛ wä. Dholi nyiet tɛnɛ kɛn a biɛl biɛl nɛnɛ. A beautiful la ma cɛ lac kɛ nyan diɛŋ nyin yäär nyɛ wuɔr. Ciötkiɛn kɛn ti bia kä ŋa̱c ɛ gɔaa kä nyiee Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak tɔ bi cop bi yɔɔt tɔ. Mi luni ɣöö yɛn gaat ciɛ waw diaal nyuɔth ɛ jɛ puc ɛ wä nɛnɛ i̱ cia ben dee wec nyi̱ti. Cia ben dhɔr cieŋ gua̱n a kɛn ɛ ŋa̱c i̱ yɔɔk i̱ kɛn i̱ cikɛ cop dhɔr cieŋ gua̱n i̱ kɛn kɛ United States a kɛ cek kui̱ny ni jɛ i̱ kɛ liŋ li̱nh i̱ bic kɛ lor tɔni. A kä ŋäc kɛn ɛ nɛy te bikɛ luɔt tɔ̱ yɔp bi gua̱ndiɛn te thi̱n, bi kuäär ciɛ waw te thi̱n, bi män ciɛ waw te thi̱n, bi gua̱a̱r nyiet ciɛ waw diaal, bi ŋuɛ̈tni ciɛ waw diaal bikɛ te thi̱n. Gua̱a̱ wakä luɔt thi̱n ɔ yɔ. Kɛ ɣöö tämɛ diw kɛn ɣöö liŋ li̱th mi buɔy a ɣöör kɛ gua̱ndiɛn bɛ bɛ. No. Bi kɛn ɛ kui̱c ɛ lɛ wä nɛnɛ ɛ jɛn dee wä ciɛ wä. Aa, ciɛ, aa, ciɛt. Cɛ lac kɛ nyan di nyɛn yäär nyɛ wuɔr ba jal pay dhiɔɔr. Nyamɛ nhiam cɔal ciötdɛ nyɛ pal Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak. Cɛ lac kɛ nyan di nyɛn yäär nyɛ wuɔr. Thɔɔc dɛŋ ɛ mundä ɣɔndä maar i̱ gɔ̱r. Ɛ thɔɔc cɛ ji̱ da̱c yual. Thɔɔc ti̱ŋ ni ɣä bi jek. Cɛ lac kɛ nyan di. Ti dhɛ cuɔt nyamɛ dɔ̱diɛn. Cɔalɛ nyɛ mal Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak. Bikɛ cop i̱ yɔɔ kɛ thaa 7 kɛ thiaŋ kä Impili International Airport kä Omaha, Nebraska. Mi ken rɔɔdu luäŋ kɛ wä kä airport kä Impili Airport i̱ yɔɔ, well, guess what? Comfort Inn Hotel ɛn te kä Omaha, Nebraska. Ma ŋäc yɛn ɛmɔ gua̱a̱n tëë thi̱n ɛn Comfort Inn Hotel. Ɛ jɛn ba reception la̱t thi̱n ɔ yɔɔ. Go̱rɛ gua̱a̱ ɣöö ji̱n bi wä bi rɔ mat gua̱a̱th ɛ ca yɛ invite thi̱n ɔ ɛ Makal kä ɣöö wa nyiee kɛ welcome kä Comfort Inn Hotel. Ɛ jɛn the reception ɛn bia wä nyuur thi̱n, bia la̱ny wä cam thi̱n kä bia wä ruac thi̱n kä bia gaat bia kɛ wä welcome thi̱n. Therefore moc rɔ kɛ time. Ɛ rɛy kɔc ɛ ci liɛl pɛnyɛ moc rɔɔdu kɛ time mi bi wä kɛ ji̱. Moc rɔ kɛ bieyni ti gɔw, moc rɔ kɛ bäthilon mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɔc ɛn tekä Midwest ɛn walɛ. A wä kä ruun kä nyɔk rɔ kɛ dɛm kä cɛ puɔt kɛ thul mi pɛn a raal ani kɛn a nyɛr pua̱t ma kuɛ. Ɛ kɔc mɛ ci liɛl pɛny. Ɛ kɔc ɛn ci liɛl pɛny ɛ cɛ wä pɛn inɛnɛ mi lol ɣöö moc rɔ kɛ ti gɔw ti ci liɛl bi pɛny. Yɛn dee rɛŋ ɣɔaa ɛ bɛ rɛy wa tiɛth ɛ cuɔt cä rɛ nyar puɔ̱n ma kuɛ. Moc rɔ kɛ ti ci liɛl bä pɛny ɛ jɛɛn ɔ ti warm. Kɛ ɣöö bia Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak bia jɛ wä luäk kɛ welcoming of his daughter. Tin bä kä United States wa tɔ gua̱ndiɛn thi̱n. Mathɛ jɛ mɛ jɛ mathɛ jɛ nhiam ɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ nhiamdun yɛn gaat cieŋ waw diaal kiɛ yɛn resident Nuääri diaal tin te kä Omaha, Nebraska. Ti la friend ni cieŋ waw. Gaat cieŋ waw diaal ti la friend ni gaat cieŋ waw diaal kä thuk tiɛc ni kɔn diaal. Mi go̱o̱ri jɛ gua̱a̱ ɣöö bi nyiee Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak bi kä wä diɛl guɛc kɛ gua̱ŋdu. Kɛ ɣöö kui̱ yiëë ɣöö bi gatdu tekɛ thok juacä kɛ kɛc run. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔn bi cu jal a kuany kuany ce̱tkɛ yiɛw, bi cu jal a kuany kuany ce̱tkɛ nyaaw mi bi̱i̱m kun kiɛ thɔl mi ben lulut. Mi go̱o̱r mi la cɔal kɛ kun kɛ ɣöö ci Makal tekɛ nyier. Ti pɛt ni raal ni kɛn a nyɛr pua̱t ma kuɛ tɔ̱ ni kɛn a liɔp liɔp ni mëë ci thurä ni kiɛ nɛn pan kan ma ta̱k. Ta̱k kɛn ca kuil a ta̱k wäthiɛn. Ala ɣöö cɔc jɛ ti dhɛ cuɔt bɛ yɛn kɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ. A gar mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ i̱ ba cɔ nyal Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c Dɛŋ Gɔak. Wɛl riöt ku diaal tëë kɔn tëë la lat i̱ kath kath bikɛ lar jɔk waŋ kä Omaha. La kɛ wɛl lät i̱ Makal gɔaa lat wi̱i̱ kɛ lat ɛ gua̱a̱ŋ ŋa̱rä dɛ wi̱i̱ kɛ lɛli wi̱i̱ kɛ duac raar lat i̱ ti ci thɛn mɛk ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk. Wɛl. Nyɔk riet kɔ kɔ loc jɔk mɛn kɛ rɛ wany kɛ ɣöö nendu kɛ nyidu yɔ. Bi macdu ya. Yeah. Ɛ ɣän ba Makal col. Kä ŋu ba col Makal. Ɛ bi ɛ wä jɛ. Gatdä bɛ tekɛ thok jacä kiɛ puɔ̱nydä dɔ̱ŋ bɛ thok jacä. Kɛ ɣöö bɛ nyam kɛl go̱r kä kɛ. Prepare. Kɛ tin bi col Makal. Kɛ ɣöö min ci lat ɛ kän ma Makal nyiee kɛ dee ben. No one like it. Kä diɛ wecɛ bɛ yet kɛ nyɛn pua̱t ma kuɛ. Nyɛr ti bo̱o̱r, nyɛr ciɛ waw te. Ɛ ciɛ waw, ɛ ciɛ waw, ɛ ciɛ waw. Ca te ka ca bi yɛn ɛ ŋa̱c ɛ lac kɛ nyani. Thɔɔc Dɛŋ ɛ mundɛ ɛ thɔɔc kɛ nyɛr thɔɔc, kɛ nyɛr thɔɔc Dɛŋ. A wa te cieŋ mi la mac mɛ dan mi ka̱n kuɛn kä thɔɔc. Ɛ thilɛ mi ŋäci. Kuay lɛ kui̱ rɛy mɛn ciɛ waw ŋa ma ya wä diɛl jɛ guɛc derɛ wä la nya mat gɔak. Ma ya wä diɛl jɛ guɛc derɛ ku la thɛɛr ɛ nya rɔk many tap. Ma ya wä diɛl jɛ guɛc bɛ ku la gat mi la cual kɛ nya nyäk naan kuay jɛ lɔtdɛ. Kɛ wa ciek mɛ ca ŋuaŋ a wa lac da kɔlä. Nyin yɛ, nyin yɛ, ciek mɛ kan kuɛn kä thɔɔc Dɛŋ. Ciek mɛ kan kuɛn kä thɔɔc Dɛŋ, kä thilɛ mɛ ŋa̱cä. Ɛn a nyar pua̱t ma kuɛ. Muac ti pɛt a raal a ni kɛn a nyar puɔkä. Mi lɔ ni wä muac a tɔ ba kä wä muac yɔ. Ciek mɛ kan kuɛn kä thɔɔc a wa thilɛ mɛ ŋäcä. Ɛ? Ciek mɛ kan kuɛn kä thɔɔc Dɛŋ a wa thilɛ mɛ ŋäcä. Mac a lual a pɛn a raal. A wa cu rɔ yul luŋ yir ɣöruth kɛ nyär diaal. Nyär cieŋ caany. Nyär thiɛn ba.